Kaloi dana meic guayna mei Guy 123 Naga YouTube channel khou thuanc riu dat pi tuang the. Asei hei meic guayna khang dui kanmei tuang pary gaymei phungc guang e, meic guayna king musut swna king chamlou kho. Pary hei kum kahow e, zian khat hei twna pui akhat hei ravkai khou guangna pastor khou question akhat khatni kamei rui kahawmei lat than tei sa khwan the twna sa e. Mi tuang lat sa khou thu, Pastor, ai asei khou rui thauna ai ravkai guang dat lak khe, tat ni tat dat lak khe twna sa khwan e. Pastor mi tuang question tei chulou pi ganv khou mpeyna khou kalung kabiu the. Mi twna pui ravkai tat katup bammei ravchaptatmei pui hei tabui zaeng ruina asei tazih bam tuang cho twmei tuang question tei kakhou guang the. Kumna pastor ruina than guang the. Kumna nang asei hei mi question hei akhou than bam tuang cho, akumhmei tuang nang khou lungcngaimei tuang naina cho twna than pi ganv tun, mi twna pui tei rui kumna sa khwan e, Pastor, ai ravkai guangmei ganv tun maansei arup ariammei guay ruina phone sina text sana bammei ta ai how e. Lu swan bam pi ganv tun, pary ra bam pi ganv tun, zipna bammei maansei mpeyna ta ai ariu e. Mi na tei hamh mana, ganv khat ta rawna bammei mpeyna ariu the. Kumpui zaeng ruina asei ai ravkai guang dat lak khe twna mi twna pui tei ruina pastor rui sadaw khwan the. Kumlana pastor ruina mi twna pui khou tei than khwan the. Pastor glass akhat sin guang lana mi twna pui na tiilouna, nang mi ravkai khou hei tat kaning niang kanei o, kumna ai tiiloumei tuang glass khatni dui hei nang khatna sini tii kathow nuh mak ge de twna pastor ruina mi twna pui khou tei sinlou the twna sa e. Kumna sinlou taanmei tang tei twna pui tei latpiuna mi tuang glass dui kazauhmei tei kathow mak kha, zuk kei mak kha, chaksinna ravkai tei tat kaning liang kanei the twna sa e. Mi tang tei pastor ruina kakhou than khwan e. Nang tatna bammei ganv tun tabui ta nang how bo cho twna pastor ruina mi twna pui khou than pi ganv tun twna pui ruina sadaw khwan e, Pastor, ai atuang dui ta tii kathow mak kha, drop khatna sini kei mak khang zaucna alungning gut ratna tat tipui zaeng ruina, ai tabui ata sa bam cho, swan bam cho twmei ai khat how mak ge twna twna pui rui sadaw khwan e. Mi ganv khou tei pastor ruina sa khwan e, mi tei kumcna asei hei aniu ravkai guangmei tian ganv khat ta zauc lana aniu ganv khat ruina kumh bam bo twmei ta aniu phu patna aniu chak bam khang guang tuang hamh mak ge. Asei ravkai aniu guangmei hei nang ruina Ravguangc le nang nei kakhou tabui tuang mari, tabui tuang nthukmei nang tabui phauh tangclou ni cho twmei ta Ravguangc lena kasu khang khatni katuang suaihiam ta kasing chak laki asei aniu ravkai guang bam tuang de. Asei ravkai ta bammei kaguay, kadai swna chabuan kaguay khatni apui anei swmei guay, meic guayna ta aniu ravkai ta bammei hei ganv khat ta latzan swna tat khang e sa aniu tuang ravkai ram tat hei suai lan puni the twmei tumna salou ni pi tuang the. Zauc khou asei aniu ravkai ta bammei guay khou ganv khat ganv khat tuang suanmei ta aniu phu patna tat bam e sa the, akumhna aniu tuang ravkai hei bumaeng biak thu Ravguangc khang aniu ring ngammei tuang church sw nina cho khat si sw ngam ni tuang hamh mak ge. Kumpui zaeng ruina asei aniu ravkai ta bammei hei aniu ganv khat lanmei tuang kahow bam ni aniu mei tei kuaklouna, katiu karina, aniu Christian ram sw hei kalingmei, kathuk gutmei, ganv khat ta zaucna sw makmei, meic lungning sing khou rui aniu lungning khou rui ta nimei tuang chwn, sa nimei tuang chwn nai pi ganv khou rui aniu Christian hei kathai gayna pat puni twmei tuang lesson tuang duimei tuang motivation pary khou rui asei ai saloupui tuang the. Mi tuang pary kingloumei kaguay khou chuloumei na mana, zaucloumei na hamh mana, nangniw tuang panty, aniu tuang panty hei Christian panty hei gaybumei khou mapung pha kumei tuang Christian sw kan du o twmei asei hei meic guayna ta abiak thu rui kariatlou ni pi tuang the. Kum tiki thow kummei ruina atuang channel zauclouna subscribe swlou makmei nai khwan ni thei zianlouna swlou pu o. Mathang mathang gaymei tuang duimei tuang motivation tuang video khatni alau guay tuang khou mari naimei tuang video hei gayna tha ku puni the twmei ta meic guayna ta request sw pi tuang the. Next video ku dam masa meic guayna mei ta abiak thu ruina salam tii pi tuang the. Ravguangc rui siam tiiloumei si o, thuanc ku the. Bye bye.